He ringa rehe i ngā mahi toi Māori anō hoki a Ērena Kōpū. Ko tōna aroha nui ki te kōwaiwai, ki te kapa haka anō hoki, kua whātuia ki te whakakitenga hou e kīia nei ko Hei Ō mō Apanui. Ka riro mā āna kōwaiwai e whakatinana ngā kōrero tuku iho a tōna iwi i roto i ngā titonga a te tohunga kaitito nei a Rikirangi Gage. I kōrero i a Kōpū ki a Ruth Smith i mua i te whakapuaretanga mai o te whakakitenga. Koinei ngā mahinga toi e 26 e whakaora anō mai ana i ngā kōrero o Te Whānau-a-Apanui. Ko te tino tūāpapa o ngā mahi katoa, he waituhi i ngā titonga o Rikirangi Gage, nō reira, ko te nuinga o ngā waiata kua waiatahia ki runga i te papa whakatū waewae o Te Matatini, ā, kua rangona ēnei waiata ki ngā tōpito whānui o te motu. Kua kitea whānuitia ngā mahi toi ki te motu, otirā ki te ao hoki, engari e mōhio ana a Kōpū kei hea te taumata i ēnei mahi. He maha kē ngā mahi e taea ai ngā kaitoi te tutuki kei taumata kē atu. Ko te mahi i runga i ngā marae, ko te mahi tahi ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna, ērā āhuatanga katoa Ki au nei, kei taumata kē atu i te whakaatu i roto i ēnei wāhi. E mōhiotia whānuitia ana a Kōpū hei wahine taumata rau. He pūkenga ki Te Whare Wānanga o Toihoukura, he kaiako, kaiarataki hoki mō te kapa haka o Tauira Mai Tawhiti nō te rohe o Mātaatua. What Eden has been able to do is produce a stunning, a stunning amount of work. It relates to her and deals with her particular skill set, which is a performance as a performance artist, but also a great educator and a, um, a very good painter. Nō te Maehe o te tau kua hipa tae atu ai a Kōpū ki te mākete Māori ka tū ki Pōneke. Ko ia hoki tētahi o te tira i tae ki te whakakanohi i a Aotearoa i te Pacific Arts Festival i tū ki Guam nō te tau 2016. We have often asked to teach and inform younger people about this whole process of being involved in toi Māori, but it doesn't make any sense unless you actually engage in yourself. Ka whakatuwheratia ōkawatia te whakakitenga nei ki te Whare Taonga o Te Tairāwhiti hei te pō Mere.